Tamam mı? Hı. Sonra koşturur sen. Sudan korkmaydı. Su giyin sayıca. Dostlar bana ne yerden klient gelip ayamay parmak bana baskan. Nexia 3'ten göresizler 2019. Jürilgeni kança bunun? 105.000. Metan var mı? Var. 4. pakalini metan var. Kança jürilgen? 105.000 жүрүлген дейди. Кайрын машина? Лексус машина. Канча айтабыз буга? 120 айтабыз, пайгазы бар. 120 айтабыз, пайгазы бар. Удар тийген жерлери? Петно бар деп чыгат. Петно бар, э? Чыгат. Эсиктеми? Крелдер бар. Крелдер. Телефон номерлерибиз 91 91 374 44 46. Ассаламу алейкум азиз достор. Bizim Pino bloklar 100% garantisi menin seni kırlar menin çok iyi bir ara bu kelip sevgiye kurseniz bulat ne kırları moş ne oturttu so bizim Pino blok menin ne bir katijler vurulgeller boldu şene de 2. etajlarga köplegen Pino bloklarda bizden alıp kötergeler boldu. Jene 3 yıl 4 yıldan beri sıbalmagan sırtta solanca turgan penobloklarımızdan bar katisibası zor. Mına bugünkü çıkkan penoblogumuz ızgar. Mine. Izgar endi bu ızgar kezinde dostlar katta baskan kezde kol kiredi. Kevgenden keyin bu penoblokka ne kılsanız da kol kirmeydi. Bu jene kuvalda baskı zatta ursa ешқандай сынбайды. Сүйерге келіп эксперимент қылып, өзіңіз тексеріп, көріп, суға тығып көріп алсаңыз болады. Өздеріңіз басқа жерлерден пеноблокларды көріп жүрген болсаңыз, әтібарменен жақсылап қарайсыз. Біз пеноблокқа қарайсыз, басқа пеноблокқа қарайсыз дегендей, сол пеноблокларымыздың қатысы зор. Харассиядан, Қазақстаннан көріп отырған ықыласметлеріміз болса, менен байланысып 97-77-54-54 номеріне байланысып пластикке прямой тастасаңыз алып бола береді. Келемен деген шық құйып таярлап қоямыз. Алдынан айтайын, резке тайын болмайды. Алдымызда клиент бар. Соған қарап шығара береміз. Заказ бересіз, заказыңызды басылап, пәлен күнде тайын болады деп айтаман. Содан кейін барып, құйып шығарып, таярлап қоя береміз. Видеодан ұзақласпаң. Құда қалесе, сіздерге жақсы жаңалықтарды көрсетіп барамыз. Латок сейсмопоясқа 15-ші қатарға екі арматурды тастайсыз да бетон құйып жібересіз. Бұл латок айнаның үстіне шарқырауыққа, мынадай шарқырауық үстіне қоясыз да, астынан ағаш тіреп қоясыз, ағаш тіреп мынаны өресіз, үстіне екі арматурды тастап, бетон құйып болғаннан кейін, бетон қатқаннан кейін астындағы ағашты алып тастайсыз, болды. Ар жақ пеноблок болып тұра береді. Достар, бағана мына жерден клиент келіп, аямай бармақпен басқан. Кірмеген. Пеноблок сондай болу керек міне. Кеугеннен кейін бұны бармақпен басасыз ба, ұрасыз ба, сындырасыз ба, пайдасы жоқ. Нерге лақтырып көрсетсе біреуін. Сынды ма? Сынбады, ә? Қайттан лақтыр? Көтеріп лақтыр. Суға тыққан дейді да. Любой бір жерден. Емесе мына жақтан, мына жақтан ба? Мына жақтан ақ. Разница жоқ қой, ол кеуген көмегенде.
Yani birini aldık. Yani farklılığın yok biz. Mine. Su özüne tartpaydı. Dostlar. Nanday basıp jürüp tur. Kolma. Bas sana. Bunu kalkıp çıkıp tura beret. Su dostlar mine. Zor kaçtı bas. Alıp sever. Dostlar nadan basıp ne? Benzinni kuyamız üstüne penoblok'tun. Енді комментарияда көпшіліктер айтып отырды, тек біреуінің качествосын көрді, қалғанының качествосын көрмеді деп. О, орманды көрсетеміз. Және ладан бастап деп құямыз. Мейірбектің өзі құяды, сөйтіп жағады. Кейін бұның качествосы. Қаншалық качествосы жақсы екенін достар, өзіңіз көзіңізбен гуа боласыз, көресіздер. Маған сенбесеңіз, сүйерге келесіз. Пенаблоктың қырлары міне чөткі тұрды. Келесі сүйерге келіп, өзіңіз көзіңізбен көресіз. Даже сырты қырылмаған даже міне. Чөтке қырыменен тұр. Мощный. Құлас кафені келеңізім эконом болады. Жүп-жұқа қылып тартасыз. Және іші сырты теп-текс болып тұрады. Растворыңсам аз кетеді. Ротпон шығасыз сыртына. Ішіне ротпон тұрасыз. Үйдің сырт бетіне кафені келе бір слой тартасыз да. Декоративный шпаклевка келеңіз тартып тастай бересіз. Бұғаны. Зор бәрі. Assalamu alaikum, қадір бөлен тұрқылас бетілер, мен Қытай сауда маркасында скутер бөлгенінде ғажайып бір скутер. Бұл 60 тезікте жүреді, 70 километрге жетеді екен заряды. Енді бұл 3 скорсы, жақсылап түсіндіріп айтатын болсам, жақылау келсеңіз. Мына қазір қосылып тұрды, қосылып тұрды, мына бірінші скорсы тұрды да, бірінші скорсы, қазір тезігін көреміз. Міне, бірінші скорсы 35-ке шығады екен. Енді 2-ге қоямыз. 35-пен жүресіз бірінші скорста. Ал екінші скорста болса 47 тезілікте жүреді. 47-48 тезілікте. Үшінші скорста. Ал үшінші скорста болса, достар, міне, кетті ал. 70, 60. 60-ға дейін шығады екен. 61-60 тезілікте жүреді екен. Ал достар, қосымша қалатын болсақ, power нелерім бар екен, power ретінде 10-ға, шипке. Дәлне влежний де бар. Көрсетіп жіберем мен. Аз дәлне жақтым. Көрініп тұр ма? Көрініп тұр. Влежний қойдым аз. Дәлне өшірдің ба? О. О, чөткі. Бұл жерде сигналы бар міне. Мына жерде қолға ұдамын екен. Задний несі. Міне. Міне задний кетті қаз. Қане? Артқа қарай жүрдің ба? Енді алдыға. Алдыға жүргіз. Дейліктеріміз бар. Бұларда арбірінің өзінің үлкен аккумуляторлері бар. Егер зарайты өліп қоса, және педалменім айналып кете береді. 7 миллион 300, 6 миллион 300, 6 миллион 500. 6 миллион 500. Кімге қандай түрі ұнаған болса, келіп сол жерден көре бересіздер. Бұның фарқы әртүрлі өзінің фигураларында. Міне, қосылды. Спидометрін көрсетемін. Тезілігін бәрін көрсетемін мында. Күн ыссы. Есікті алдынан сүйіп шашып қоймаса, тап-таза қылып. Қазалық жақсы көретін балама мен өзім. Ал достар, жауынның суы жеп қояды дейтілерге. Мына пенаблокқа шашып көрсетемін, аз бір қолым не болып тұр. Су тиген сайын хазірете бересің. Міне. Көрдіңіз ба? Ол судан қорықпайды ол, су тиген сайын жақсы бола береді ол. Пенаблоктың сондай качествосы бар. Достар, біздер піскен кірпіш тауып алмадық. Баяғыдан союздан қалған бір кірпіш бар екен, ярым болам. Отын болып кетті әне. Ал достар, енді мынаға өртейміз. Пенаблокларда кеше айттым ғой, мынадан бастап былай қарай өртейміз дедік. Сіздер үшін
bir iki minutluk zat bizler için bir neşe kün. Üstüne deyip deyip kuyup şığın. Hiç neresi de kalmaydı. Şimdi polni örtenip ketedi degen adamlarga eksperiment. Hani dostlar. Болды, самой жетеді. Міне, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу не құйды қазір. Бер жағына тұрып тастай ғой, шырпын. Таста. Міне, ағындағылар. Достар, көрдіңіз бе, тек қана бензин ар жағына да тастап жібер. Tasta ver, jambayt. Tek benzin jamb tırptı tek gana. Ötti, ikincisinde de ötti ne? Azı birev, ikev, üçev, törtev, besev ne kuyduk? Arjana tasta ver mi? Eşip aldı. Şükürde tasta ustadım mı? Міне. Полный жамп кетеді дегенлерге міне эксперимент. Ешқандай ол полный жамп кетпейді. Тек өзіне сіңген бензинді ғана жағады бұған. Жақылат жерсін. Сас. Мынау жанып өшті уже. Не, өшіп қалды. Және тосам не су жоқ. Қатты ыс. Мысалға басқа нелерді не қылсаңыз, өртеніп от болып тұрады, қол ұстатпайтын дәрежеде. Шырпы бар еді ғой. Шырпымен таста. Жағыз бір қалғаны. Жанбай атыр ма, не атыр? Bak, lan tısap dur. Mece ağayın. Yani ızgarlasıp bağında. İşi mi? Ne jump oldu mu? Bayağı jump oldu ama. Bana bak, mene. Dostlar, ısıl, işkanday ne yok. Gördünüz mü? Jump oldu. O yüzden işkanday ısıl yok. Mene yakın köplü şaşırdı ya. İşkanday ısıl yok mene. Arca jump vardır mı? Ишханда качество басынан жойтпайды, өзінің несінде тұра береді. Эксперимент солай болады. Тұрсын қай уақытқа дейін жанатын. Полны жамп кетеді дегенлерге. Ау, бензин. Өзіне бензин сіңдірді. Сол бензин жанды да болған. Бензин жанды. Жамп болсын, но. Неге, достар? Қолын басып тұрпан. Ұсуды өзіне өткізбейді. Пенаблоклар 100% гарантиясында. Но еле жанып тұрды. Көп шашылған. Үстіне қағып қағып жіберсеңіз кетеді. Ол пенаблок. Аппақ болды қайтты. Өте. Бәрібір жанатын зат қарайып қалады. Жанып болды.
Sağın spor sporcu biraz. Bolt. Hani penoblok jump gidetin de, jump gidet de gelirler komentarlara kaytaldan yazın ya ne kıl deytken. Болды. Нешере турдук? 1 2 3 4 5 6 7 8. Не жанавар? 9 10 11. Аударып бен не агына урып бур? 12 рет. Ча 13 14 15 16 17 18 Motion